Salut mes chers amis, j'espère que tout le monde va bien. Je vous remercie infiniment pour les bons commentaires que vous me laissez à chaque fois. Dans cette nouvelle vidéo, nous allons apprendre les bruits que fait le corps humain. Je tousse, je bâille, je pleure, je ris, je me mouche, j'éternue, je ronfle, je rote. Merci de m'avoir suivi. Attendez-moi dans les prochaines vidéos. Au revoir.